Ye^le^mi 1167 wuov pin sou. Nzaangc jieqv douc waac gorngv Mo^apc, 48 zaang. Da'yietv yiemc. Naaiv gorngv taux Mo^apc Nernh Jiex nyei Ziouv, I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh, hnangv naaiv gorngv, Nebo zuqc kouv aqv. Laaix zuqc baaic huaang mi'aqv. Ki^li^yaa^taa^im yaac zuqc nyaiv, zuqc zorqv mi'aqv. Weih wuonv nyei dorngx zuqc nyaiv yaac baaic waaic mi'aqv. Yiem naaiv mingh maiv maaih mienh ceng Mo^apc. Yiem Hetv^mbon ninh mbuo daav za'eix hoic ninh, yaac gorngv daaih, Maah! Mbuo zorqv ninh pai guangc, maiv bun benx guoqv. Matv^men Mungv aah! Meih yaac oix zuqc sekv nzieqc. Nzuqc ndaauv zungv oix zunc meih. Muangx maah! Maaih heuc nyei qiex yiem Ho^lo^naa^im daaih gorngv, Zuqc domh baaic huaang baaic waaic aqv loh! Mo^apc zuqc mietc mi'aqv. Maaih nyiemv nyei qiex taux So^aa. Mienh faaux Lu^hitc nyei zorng, ninh mbuo yietc binc mingh yietc binc nyiemv, weic zuqc yiem Ho^lo^naa^im njiec jiex nyei dorngx, njiec jiex nyei dorngx, haiz laaix zuqc baaic huaang nyiemv kouv nyei qiex. Biaux maah! Njoux meih mbuo ganh nyei maengc. Oix zuqc zoux hnangv hietc lorh yiem deic-bung-huaang. Oix zuqc, weic zuqc meih kaux ganh weic wuonv nyei dorngx, caux ganh nyei zinh zoih, meih ganh yaac oix zuqc zorqv. Ken^motv Zienh oix zuqc guaatv mingh caux jienv ninh nyei sai mienh caux jien. Zoux mietc wuov dauh oix taux. Norm-norm zingh maiv maaih yietc norm zingh biaux duqv ndutv. Horngz yaac oix zuqc mietc, ndau-baengh yaac zuqc baaic waaic. Hnangv Ziouv gorngv nor. Zorqv ndatc bun Mo^apc, weic zuqc ninh oix ndaix mingh. Naaiv ndaatv oc, bun Mo^apc, weic zuqc ninh oix ndaix mingh. Ninh nyei zingh oix zuqc benx baaic huaang nyei dorngx. Maiv maaih mienh yiem. 10 yiemc. Lueic maiv zoux Ziouv nyei gong wuov dauh zuqc zioux aqv. Maiv lamh, maiv longc nzuqc ndaauv bun nziaamv liouc cuotv wuov dauh zuqc zioux aqv. Norm hu dauh mv zaang naaiv ndaauv nyei. Mo^apc nyei zingh zuqc baaic waaic. 11 yiemc. Yiem Mo^apc lunx nyei ziangh hoc, taux ih zanc kuh yiem nyei hnangv diuv zengc njiec nyei diuv zaax, diuv zaax. Ninh maiv zeiz zuqc yiem naaiv norm baengh dox njiec wuov norm. Ninh yaac maiv zeiz, ninh yaac maiv zuqc guaatv mingh. Weic naaiv ninh nyei mueiz corc yiem nyei. Ninh ndaang nyei qiex yaac maiv goiv yienc. Ziouv gorngv, Weic naaiv hnoi-nyieqc oix taux, yie zungv paaiv doz nyei mienh mingh doz ninh, doz cuotv ninh zaangh nyei ga'naaiv, aengx mborqv ninh nyei baengc huv muonc. Mo^apc Mienh ziouc weic Kaa^motv zienh nyaiv hnangv zinh ndaangc I^saa^laa^en Mienh kaux Mbetc^en zienh ziouc zuqc nyaiv mi'aqv. Meih mbuo hnangv haaix nor haih gorngv, Yie mbuo zoux junh zeiv mienh, yaac zoux mborqv jaax henv nyei baeng. 15 yiemc. Ziouv zoux waaic, 15 yiemc, zoux waaic Mo^apc caux Mo^apc nyei zingh wuov dauh faaux daaih, ginv daaih gauh longx jiex nyei mienh lunx mienh njiec mingh zuqc daix daic. Naaiv se hungh diex dongh maaih mbuox heuc Nernh Jiex nyei Ziouv gorngv nyei waac. 16 yiemc. Mo^apc zuqc zeqc naanc nyei ziangh hoc taux fatv aqv. Ninh zuqc nyei kouv naanc oix siepv-siepv nyei taux. 17 yiemc. Da'faanh weih gormx ninh yaac hiuv duqv ninh nyei mengh nyei yietc zungv mienh, ninh mbuo oix zuqc weic ninh hnyouv mun, oix zuqc gorngv maaih qaqv nyei wuov diuh wuov diuh hungh biaav nauv mi'aqv. Se wuov diuh njang-laangc nyei biaav. 18 yiemc, mangc jienv baac gorngv mv zuqc. 18 yiemc, Ndi^mbon Mienh aah! Yiem meih njang-laangc nyei dorngx njiec daaih maah! Zueiz jienv mborngx nqaai nyei ndau, weic zuqc mietc Mo^apc wuov dauh daaih mborqv meih aqv. Ninh zungv baaix waaic meih nyei. Meih weic wuonv nyei dorngx. 19 yiemc. Aa^lo^e Mienh aah! Souv jienv jauv-hlen mangc maah! Naaiv biaux daaih nyei m'jangc dorn caux biaux ndutv nyei m'sieqv dorn maaih haaix dauh, maaih haaix nyungc sic cuotv? 20 yiemc. Mo^apc zuqc nyaiv weic zuqc ninh mbaaix mi'aqv. Oix zuqc nyiemv yaac heuc mbui yiem wuov Am^nun Ndaaih hlen zunh gorngv, Mo^apc zuqc baaic huaang mi'aqv. 21. Ndau-baengh nyei dorngx zuqc dingc zuiz, maaih Holon caux Yaasaa caux Me^faa^atc. 22. Caux Ndimon caux Ne^mbo caux Mbetc^ndipv^laa^taa^im. 23. Caux Ki^li^yaa^taa^im caux Mbetc^gan^mun caux Mbetc^mi^on caux Ken^li^otc caux Mbo^saa^laa caux Mo^apc Deic nyei norm-norm zingh, maiv gunv go fai fatv. 25. Mo^apc Deic nyei qaqv baac mi'aqv. Ninh nyei buoz yaac nauv mi'aqv. Naaiv se Ziouv gorngv nyei waac. Mo^apc zuqc zatv njiec. 26 yiemc. 26 yiemc, oix zuqc bun Mo^apc diuv nquin, weic zuqc ninh ceng-hlo ngaengc Ziouv. Ninh ziouc njangx jienv ninh luov cuotv nyei ga'naaiv. Ninh yaac zuqc mienh huotv. 27. Mo^apc aah! Meih maiv zeiz jatv I^saa^laa^en fai? Meih buatc ninh yiem janx-zaqc mbu'ndongx cingx daaih haaix zanc gorngv taux ninh, meih huangx m'nqorngv fai? 28. Mo^apc nyei baeqc fingx aah! Meih mbuo oix zuqc biaux cuotv zingh mingh yiem la'bieiv-mbaengx. Oix zuqc hnangv baeqc gupv zoux lauz yiem mbaengx-kuotv nyei nzuih. 29. Yie mbuo haiz gorngv Mo^apc Mienh maux se za'gengh maux haic. Ninh mbuo haiz gorngv ninh bungx waac-maux ceng-hlo maux haic, hnyouv yaac taaih ganh. 30. Ziouv gorngv, Yie hiuv duqv ninh ceng-hlo nyei jauv. Ninh bungx waac-maux mv baac jaav nyei. Ninh zoux nyei sic yaac maiv zien. 31. Weic naaiv yie weic Mo^apc nyiemv, weic yietc zungv Mo^apc deic-bung nyei yie heuc cuotv. Yie yaac weic Kin^haa^le^setv Mienh nzauh nyiemv. 32. Sipv^maa nyei a'ngunc hmei aah! Yie weic meih nyiemv gau camv, weic Yaa^se nyiemv. Meih nyei nquaah cunx jiex koiv, aengx ndaauv mingh taux Yaa^se nyei koiv. Zoux mietc wuov dauh daaih mborqv meih nyei nqaai gorng biouv caux siou daaih nyei a'ngunc biouv. 33. Yiem Mo^apc nyei ndau-junc njien-youh orn-lorqc nyei qiex zuqc zorqv mi'aqv. Yie bun nyueih a'ngunc diuv nyei zorngh maiv maaih diuv liouc cuotv, maiv maaih haaix dauh njien-youh nyei nyueih a'ngunc biouv heuc nyei qiex maiv zeiz njien-youh nyei heuc. 34. Hec^mbon Mienh caux E^le^aa^le Mienh heuc cuotv heuc nyei qiex zungv mingh taux Yaahatc, yaac aengx mingh taux So^aa, taux Ho^lo^naa^im caux Etc^lotv^se^li^yaa, Li^si^yaa, weic zuqc liemh Nim^lim nyei wuom nqaai nzengc. 35. Ziouv gorngv, Yie oix bun Mo^apc Deic-Bung yiem hlang nyei dorngx fongc horc ziec yaac buov hung bun ninh mbuo nyei zienh wuov deix zutc mi'aqv. 36. Hnangv naaic yie nyei hnyouv weic Mo^apc Mienh njunh nyei qiex hnangv hlauv-ndongh nux. Yie nyei hnyouv yaac weic Kin^haa^le^setv Mienh njunh hnangv hlauv-ndongh nux. Ninh mbuo duqv nyei zinh zoih yaac zuqc mietc nzengc. 37. Dauh dauh mienh nyei m'nqorngv teix njang, dauh dauh nyei siaam yaac japv nzengc. Yietc zungv buoz maaih guetv mun nyei dorngx, jaaiv yaac sai jienv la'maah ndie-cou. Mbienv nzomz bung oc. 38. Yiem Mo^apc nyei norm-norm biauv-ngorh gu'nguaaic caux yietc zungv domh zuangx zaamc kungx maaih nzauh nyiemv nyei qiex, weic zuqc yie mborqv Mo^apc huv hnangv mborqv huv maiv maaih mienh oix nyei jaai-horngc. Naaiv se Ziouv gorngv nyei waac. 39. Mo^apc za'gengh huv aqv. Ninh mbuo za'gengh nzauh nyiemv mi'aqv, nyiemv aqv. Mo^apc nyaiv haic ziouc huin nqaang mi'aqv. Hnangv naaic, Mo^apc zuqc weih gormx nyei mienh jatv yaac gamh nziex. Norm hoc dauh gorngv, Mo^apc maiv maaih jauv biaux. 40. Ziouv hnangv naaiv gorngv, Maaih dauh hnangv domh jaangv nor ndaix daaih siepv nyei, ziouc yangh nqoi ndaatv mborqv Mo^apc. 41. Zingh oix zuqc zorqv weic wuonv nyei dorngx yaac zuqc caangv. Taux wuov hnoi Mo^apc mborqv jaax henv nyei baeng nyei hnyouv hnangv m'sieqv dorn mun gu'nguaaz nor. 41, 42. Mo^apc ziouc zuqc baaic mi'aqv, maiv duqv aengx benx guoqv, weic zuqc ninh ceng-hlo ngaengc Ziouv. 43. Ziouv gorngv, Mo^apc mienh aah! Gamh nziex nyei sic caux nduov mienh ndortv nyei kuotv caux hlopv mienh nyei hlaang yiem meih mbuo nyei nza'hmien. 44. Haaix dauh biaux gamh nziex nyei sic ziouc ndortv kuotv. Haaix dauh nyorng cuotv kuotv ziouc zuqc hlaang hlopv, weic zuqc Mo^apc zuqc dingc zuiz wuov nyungc. Yie oix bun ninh mbuo zuqc naaiv deix sic. Naaiv se Ziouv gorngv nyei waac. 45. Biaux nyei mienh mingh souv jienv hnangv maiv maaih qaqv nor. Yiem Hitc^mbon Zingh nyei dongh linh ga'ndiev, weic zuqc maaih douz yiem Hitc^mbon cuotv, Si^hon nyei dinc cuotv douz-mbietc, buov waaic Mo^apc nyei biorngh caux ceux lunc mienh nyei m'nqorngv-baengh. 46. Mo^apc aah! Meih zuqc kouv aqv. Baaix Ken^motv zienh nyei mienh zuqc mietc aqv, weic zuqc meih nyei dorn mbuo zuqc guaatv mingh. Meih nyei sieqv yaac zuqc guangc mingh mi'aqv. 47. Mv baac taux setv mueiz nyei hnoi-nyieqc yie aengx oix bun Mo^apc duqv longx hnangv loz wuov nor. Ziouv hnangv naaiv gorngv. Mo^apc zuqc dingc zuiz nyei waac dorng naaiv aqv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Nongc hnyouv qaqv tengx chia sẻ jienv mingh laanh mbuox laanh oc, tengx jienv doqc oc.